Jeśli ktoś po twojej jednej granicy zmienił się we wroga, to nie dlatego, że go skrzywdziłeś, tylko dlatego, że naruszyłeś jego konstrukcję psychiczną. Zdrowa osoba może się obrazić, może poczuć wstyd, może poczuć żal, ale zachowuje spójność. Osoba narcystyczna nie ma tej spójności. Dla niej zranienie to nie ktoś mnie skrytykował. To moja konstrukcja siebie jest zagrożona, a to uruchamia reakcję alarmową. Innymi słowy, sytuacja bądź zachowanie musi uderzyć w iluzję fałszywego ja, co powoduje lawinę skrajnych i bezwzględnych zachowań, mających na celu odzyskanie kontroli nad wizerunkiem wewnętrznym, jak i zewnętrznym.